Хәниф Кәрим, түктермәгез күз яшькәен. Авыл ситендәге тәпәш өйдә яшәй әсә һуңгы елдары. Яши яңғыҙ, алыҫ юлдар буйлап улылатып бөткән улдары. Өлкәндәре яҙан ҡайтмағандар, шунда ҡалған асыл һөйәктәр. Тик әсәгә улар үле түгел, һаман уйҙа, һаман йөрәктә. Һандыҡ төбөндәге өскөл хата әсә белән һаны сөйләшә. Һағыш сәләмдәрен әйтеп тора, әсәйем тип өҙөлөп өндәшә. Тик кинйәһе генә икән, ул алыҫта, хаттар етер ергә былай. Эй балам, тип һағыны илай әсә, нигә оноттың тип илай. Башҡаларның балалары хат ебәрә, бүләк ебәрә, ә был исмаһам суҡ-суҡ сәләмен дә әйтеп ебәрмәйсе елдәргә. Башҡаларның балалары ситтән ҡайта, һирәк ялда, байрамда, тәҙрә ҡағып сәскә атҡан ярҙа, ям арттыры ысҡыр буранда. Ә был юҡ, юҡ, юҡ. Әсә тышҡа сыға, юлға ҡарай, хат килмәйме, үҙе килмәйме? Әсә йөрәгенән өҙөлөүен ул белмәйме? Әллә белмәйме? Әллә белмәйме? Почтальон ҡыртағы ситләп үтте. Йорт ҡапҡаһын йәнә ҡаҡманы. Әллә хат юҡ, әллә тапшырырға ул бары ваҡыт ҡына тапманы. Ул атланы, алыҫ атланы. Пионерҙар көндә килеп йөрөй. Әҙер уның һыуы, утыны, керсә суҡса яҡты лампа яна, ашыһы ла бар йортоноң. Тик улы ғына етмәй бөгөн. Эй балам, балам, йөрәк киҫәгем, тар ҡәбергә ятмаҫ элек, барсы шатлыҡтарыңды күрү иҫәбем булмаҫ микән? Булмаҫ микән? Шулай әсә тандар ҡаршыланы. Йәйҙе алмаштырҙы ҡыш менән, оноторға тырышып һағыштарын, көнөн үткәрҙе ул эш менән. Онотор буламы ни, онотор буламы ни. Ҡаты сирләп китте. Нисә тапҡыр өҙөп сыҡты әжәл таҙағын. Тик тәбиғәт үҙенекен итә һәм үҙенсә бөтөрә аҙағын. Ауыл ситендәге тәпәш өйҙә йәшәй әсә һуңғы көндәрен, сәғәттәрен, минуттарын. Үлем ҡуймай бит үҫенәрен. Ҡутлы йәшел үлән үҫкән ергә бына ҡара тупраҡ өйөлдө. Ә өс көндән кинйә ҡайтып төштө. Ялбыр башы түбән иелде. Әсәһенең һалҡын ҡәберенә ятып иланы ул төн буйы. Эй һөйләйһе килде шул тупраҡҡа, бөтә ҡайғылары, бар уйын. Тик һуң ине, һуң ине. Эй егеттәр, ҡыҙҙар, һеҙҙең дә бардыр әсәйегеҙ бәғерегеҙ. Күҙ йәшкәйен бөрөп түктермәгеҙ. Иҫән саҡта ҡәҙерен белегеҙ, ҡәҙерен белегеҙ. Иҫән саҡта.